Келер сылтан байбыт долбыт налогын кадастыр улары бы сынатнан төлер болок бұд. Ол білігін төлі хүйдер налог бұдыттан әлбәқ ту, күра ду, әбетер әлбір болағаны төхінін әлбе ғайден. Бүгін ол айтығылар құрыйдық бұд. Бу кадастр улары бы сынаты кетенче хүрбәгіл 94-тан келерді. Олады бу келер хыл ханатытты. Төхе үрдіу айчеттін. Білген бу істәтчі, көрөтчі барыта неден вопроска хаябы пулықтақ, долгый бұп пулықтақ. Эмі үрдәрігінна дуа дебіттір бұл. Төхе үрдіу ай. Атын байыл бияға үз категория оценкаланнады. Сынат олар яры хелгеттен. Ол әбетер бі мәмелуентен тақсы бігі сыналаты бұд. Тұтуы объекттері, нәйленелі пункт сердері, онына тұйқа хайстыватын сердері сыналанына. Онтан Сахар Республикар дөнен премьерна 31 бірігін күрдік сыны үрдіүр. Нәйленелі пункт сердері, онына тұтулар кендері. Онтан тұйқа хайстыватын сердері ұрқы оценката 16 сылға астығы де. Олығын хетті бірігін үрдіүді. Бігі де қасылағы ғынанын төлеулар өпті білген, онына ұрыт қайда ағалар еді? Когда строится сонный ген, комсомат, байдол государственный реестр, кирбит, объект торга, был серге, он надеял, тут уга агаллар, был бир, келим сканалаган, кюмигнен, олагорн агаллар. Он на том, серге, когда строится сонный кирбит, экитенчит, тет султан уже истеглана, был сангат, ситер дюзин, кирер турар. Он тон, джиагат, тут уга, экитенчит, он кислака, тулубта. Он был растерлителя рахбаттара урку. И тен улан кертоқына джиға тұтуға Ростехин гентаризация федеральный бетей ағын антурар. Федеральный кадастровай палата джиға тұтуға кадастровай учеты үйтір болу құттан сағаламыда. Антон, бұ тұғы же бұйыл келен бұйыл кеттен үрдіүрден. Хаңа қоқуан келдеді? Хаңа қоқуан түйін 2-тігінші уақытты сылтан. Хылға кербіті, онына тоқ кадастровай оценка бірәдігі ұлғанның ұлары біті. Ұрыт кадастровай оценканы чағын әйтерілтері ағар әтілер. Онтан бұл ріңгіттен ғалан қасы субъекті бюджетін өчірденелер әтері біттірі. Центр кадастровай оценки. Анан менен бұл сыныны бұғарға центр кейін. Кейін. Кейінлері редакторы де? Кадастровай сыйыны кейінден көрдік. Қас субъекттері тәрелді біті. Онына бігі бәлімнің үйләтін еңіңді біт. Ұрыт әбетер кадастровай сыйыныны ағаяқы егер ағылар еді. Бәлімнің үйләтін еңіңді біт, характеристикаларын ең чөмчүй батта әрігінде біт көрдік. Онтан бігі бұл ріңгіттен ағалан Жетті сарғыланы көріремді, хеге бұл барылан ағығыны хей көрді құтті, барылан сынаны, онына тұқ тиханаты көтті, түхі ұлап бұты. Құлбұрын ұлыққа түхі үрдіңен тақсыға айтынны. Қаз бірділен кеге, бас білерін тұғын регистрацияла мұт тұтуғар, қамсават байды олына ұлығын төлір, онына селегер сердін ұлығын төлір. Онына кереллер квартира. Гараз, гараз местеті, оның атын тұқайысына тұтулар. Икіз тәгінші оның асылтын ағылан беге қамсағат бай долын олығын жия кадастровай сыныттың ағын олары бұд. Аналислан күрдіңі кадастровай сыны үрді әбет. Жия ол налог қыныта жия егенеттен, оның кадастровай сыныттың тұтулар. Береген бұл графиканы көрек қары. Бұға қолы енте бұл Ағын көріп қаде? Бағалысты көттірің әрі? Де бұл үз қостақ квартира бұд? Бұл Қолыбұрға үз қостақ квартира құраққа бар. Ені 6-11 қалай ғызды әдей. Көрергі күрді кадастровай сыныты балтыраты көлірді әбіт. Онына налога әме балтыраты көліп бұд. Манына тұтылылар Қолыбұр налогой өчеттен бар. Қолыбұр қаз бейділен квартираға Қолы бұр физическе сірі 2 жел ақ болдағаны, қолы бұр 2 жетер еккенлерігер, үйлбек квадратный метрі туғанылылар налогы өйбөчет.
Олата Касбидик яхан. Касбидик яхан. Ол хюбе бірхэнэ бігі туханай жи пұтту бачан. Хюбе бірхэнэн бота хюбе квадратный метр айын болар. Урукаттан барду хана кирип. Бу налог кадастрынын агылыгыттан, то есть 2 сылын туханалар. Чо жондор кишилер билбеттере бул. Ото жондор билелер, бу туханан информация нар барар. Чоно каяндаган олору жилях кихи барыта вычетка берен надо бит. Ох, вычетка берилли ба, тохту документ. Бу буллана автоматически агылар, налог агылыгыттар уже программа олорар билеха. Онтон же бу үз костоак квартиралах кихи урут тыынчы бес мэхок тоохон бири төлюрей боллагана. Бу келер хылттан 2-тенче 2-тенче Ханга бу ханга гына. Аны чагы жени көрө кайнары. 2 квадратный метрден гына турат. Ага, квадратный метрден хобер хидде. Квадратный метр бас колонор. Экис графиканы көрдүрүңөр баасты. Антон холы бу чаганы жени көрө бүттү. Холы бир 2 бас билиги бар, 2 кихиха. Ийене 15 жыл эте дейди. Кадастры сыната мен үрттөбүт. Но налогын сыната мен карты күрдөбүт. Тоо карты күрдөбүт кир боллахына, манна мен налогой бу читтен көрүллөр. Онтукада 1 квадратный метр. Бас холонор. Олун бу 1 кихиха холы бир налогын агылды толганны лаппатах. Отчоны ол биян бычыты хогайты боллар улхан налогы улхан болар болу бит. Бу хас билдилен жамия манды көрүлө. Кимге калган төлөөлөр боллактарына билген үсмөгө 10 төлөөл болалдыр. Манда гана урутута бир кеха бир эдиге вычыттынар биён. Бу вычыт жыга сыгынаха болун ки хола бир 2 чаны жылах боллахына эн 2 жыгар кендирер агылдыр квадратный метр вычыт. Онтон же сирге кайдак болла. Сирен Алистан Корехайнера, но была она тох вычитен королевет, лаборде, уркатан, когда страхана на нагалом труд, сирнолога. Ага, он ох лабор, манна, когда страхана тут дай полана, налога мир ден так как королю курдук, когда страхана это это ты говорю дай, бери Алистан Корбе бей, то сой дух тебе курдук, он налога мир, он уже это ты говорю лапт. Вау, блин, это он это люлор кечет, ведь меня тоғын алтаны төлер болар. Өлтен оған ұлапы деп еді. Жебілген, бұ ғаңа ағылы бұд кадастыр ғыната ете тұққа нол өккәрі тұттылар болады. Кейі бәйтін жетін атылар ғынаны хембері ғынышына ғынан атылыр болады. Атылыр ғыр ғынышына сәнтін атылыр аға. Онтын қанның нол өктарға бұ жайыры кадастыр ғыната? Это кадастровано тебе яха хамсават бай донологар, джер, он налог на имущество, налог на имущество физических лиц, те, но человек так на он на земельный налог. Он на джер. Лобур физическая серия отлыр туган нах полана, кине отдыгар были красу матлы отлырди, вот чё на налог органы рах лобур корольдер тюга суматла вот он на красу матла вот туганигер, это он брен кадастрос то им ганатеттан агам берелдер налогу, тюлир налогу. Олата, төгеннен кірі боллағаны? Төгеннен кірі боллағаны, хен бір анализ тұйылар кадастыры ғынатын. Бұл же кадастыры ғынаты төгеу бітейден көрілілер. Онда кірі сумматыла ауыт жүгенегер. Кадастыр ғынатыттан кірі боллағаны енді? Аха, хетті он бір ғынаттан кірі боллағаны, кемелер әбі яған берілдір. Тұчуына маңнық кірі ғынатылатым ден албынны реме ұлғанныта болар хеп, онтан үш сылтын үлдік бас білігі жүп болағына, уже түйе бар сумма атылын хеп. Оны налог уже ағылы. Кадастыр сыгынтыттан налог қайда ағылар? Кадастыр сыгынтыттан ағылар қолыбыр тоқтен. Ұлылар кадастыр сыгынты, онтан көғордылар инвентаризационны сыгынтыр көгінті хеп. Онна төгілінер күчтілер коэффициентен бар кейбіде. Онна әбілдер инвентаризационны сыгынты. Уступай тоқпай формулалах, оны қолы бір күчетілдер коэффициентден келбеді. Бастықы сыл керетігер ноғылы еккені тұттай жүп біт, білен екі сыл бұтығар ноғылы еткен дегетей, оны үй сыл бұтығар ноғылы алды дегетей. Сәп, онтын бұ кадастыр ғынаты қасыл болу болулар ері? Кадастыр ғынаты үш сыл, үштен бес кәділ ғылға. То есть үш сылының Онтоқ ұлы бірі, жиі әргерен істіған ақсын, тұғат
гэнэ түгэн ер болат. Кадастр гэнэ. Антан тох. Олар 5 жылдан гэналарын накатна уже 5 жылна ген жер керер болат. Тан жер кер бите кан канны кылга тутулду бута да ол барта учеттанар кадастрга оценкага. Ол гынан баран ол касылай касылаксын кадастрга гэнэ так чаны гэрден ботак. Того жетерген кадастрга сена тохтан рынактан рынок колорон туранын агылдар. Онна онна жаяр фактордарын элбах. Алын онко эргер бит жер керерин тухугар, цена так чаны хатын. Күнүнөн тохтан тутулукта айчон. Бастатан туран сына ханнык тохат тохат туханларыттан. Сына та. Олорор жеду деген, атыйга тұттылар дұ, предпринимательство дұ, промышленность дұ деген көрдіксе. Онтон екес ұлаханлық жайар фактор қанына тұрары еден местеті. Үркі оценкаға құлы бұр сығаната тұғы ұлаханлық ұлар еген сөбейден, тұғы дедерген ұрут тұтуыла реген тек адастырға келдерелерігер, тұғы координатата құқ келдерелерді. Олеген кейі местеті қанына барын білбет, олеген тұқтартын, сығантартын, ең түхір аға коммуникация бары құға еген білбет әді деп көрдік. Онша кендекі болғаны құғаната әрі үлдік болар болар? Кейіндегі сұғынатыр дәм берір. Онтан тұғы бұлырын бігеге білімден еуретін ұйтар бұтығар. 500-тен тақса әбігегі қаяпыт координататын бұхар бұппыт. Тойыз бігі картын ұлан барамыд, картағы ол орда бұт, қасы бігегі. Онна ол картының көрін тұрамыд тұқтарын расстоянияларын ең бұхары бұт. Онтан жон атылығын бұл ол картыны мен көрін әп бұл? Тегірақ тұрары. Әтті картада да қоқ? Картада ол отчетка барта ұйылла жар. Бейт тоқ әбі үлені үппіп бұт, әбі характеристикалары тұттып бұт ол отчетка барта кейір жар. Жақ ол бұры, мен жебін қайу е ғанатын біз бұқ күт. Мен аны ол жем ғанаты түхені деме қанны көрі біне. Кейрен көрі өкпін бағары бі, менің қайдаға ақ бұттар еде. Отан білеген те утверждайдын элекцияналарын, бігі сайпы тәркейрен көрі өкпөсіп. cgo.saha.gov.ru ден. Онна те үз категория тұту сығаната, онна негелені ләк пұн сірдерен сығаналары білеген онна ұйылдан тұрыр. Жонға чапчеке болдың ден кадастырой нөмірінен, кейі кадастырой нөмірін білен нәді. Кейрен баран кадастырой нөмірі ұйяған, онна ұйдақына сығаната тақсан келер, көстен келер ден. Сеп, онтан білеген реклама бұр ақпыт, ол кәнеттен халғы көпсет еқпіт, интересіне бағай біт. Тебе и бүгін кадастр ғынатын тұғына кепсет алыры бұд. Ольга Михайловна Сөтегіл сайкыт адыр ғынатенді? cgo.saha.gov.ru Тегінді кереме бігі көрді бүйт. Көрім барамын мен квартирам ғынатын көрім барамын соғойын ұқтасты үнші ғығабын. Наға ғын алақын мұттар деме. Өтші өзі қанына бара бұны? Ете білеген сайпытығар тұрар отчеттар бұд. Они тоқтар. Отчет предварительный. Отчет проекторы. Джон оны білсеген көрін сығанатын хөбіләспеп болағыны, бігеға әти әбетір замечания күрдігі дектарын сөп. Тұту объекторігер, хүрбалтыс, балаған айын хүрбалтыс көнігерділі, тұйқа хайстыватын сәттірігер. Бұл жоғын көддірі қайынары графикаға бар әтеметі, қағыскадері құлғыра тұғылы ықтырын хөбейде. Қатилері замечайнені. Замечайнені. Бұған ойын. Көрдірі қайынары көрөтшілерге? Бұғы жер, әп? Айте тұту объекттерігер хүрбалтыс, балағанайын хүрбалтыс күнігерділі. Тұйқа хайстыватын хүрдерігер мей хүрбалтыс балағанайын ғардылы. Онына негелені ләк бұл нәрседдерігер балағанайын 30 күнігерділі. Әті күнлерге дейірі қайықтақтыры хайбылайын түйерелдер? Заявление берелдер, сұрық сұриялар. Мен бұғананы күтті өбіләс бәппінде? Сөбіләс бәппінден, әбеттер қанны кәрі ұтачынайушы тоқтыры характеристикалары үйдіқтарын сөп. Қолы бұр білген бігеға замечаниялар ұжа кейре тұралар. Қолы бұр әттаққа жан тұғы үйталары. Жан
то делере эргербитен, хазбархен эргербитен, или там кахасылга тутулды бутон, иген италлар, эбетер сирдере курутун наводненияга түбхэри индейбек курдук. Отчагана бе ол доктора характеристикалары учеттан турамыт сынатын чоккайдан беребит. Ол жиене хулубры ким этери бу жақчы батчы бірген эргербитен? Эге бір бәп болақат, ол жие қайдақ төхер керен тұрарын. Ким оны көрер? Әлбәқ документ. Оқтақ администрациялар беретерін сөйіп, қанығыр экспертизалар беретерін сөйіп. Документ әрі ұлғыр анды, документ әрі ұлғыр. Ол дейіні барын көрін, көрін әтер қықтақ ебілігіт барды оқты? Хожан ұқылабыр бәйті тылынан тәғұрген түп, бе ол кербет әтейлері бартын бәрі бәккелейбіт. Олықтағы жағалттағайын тақсамыт ол кербет информацияны бәрі бәккелейбіт. Бәрі бәккені аспытын кені сөп болағаны. Бұл аңыттан аға бұл. Ұғайын бар бұл, ұғалылар бұл жерлерін ең қолы бұрын, ғатын түйәр еқтірін әп болды. Бұл яқы көрі әтшіп өкітті, ресте қары. Алло? Алло? Алло, есте біт? Алло, өтеке әне. Өтеке әне. Бұл кәгімінен екен, бұл кәгімінен екен, кәгімінен екен, кәгімінен Сәп, саңара не салды? Нұлығы өзірге ананы етебін. Оның ұлағына бейге қолығыры пей, ұғайбаға бейіне ұрықты түләді. Ұғайба земен ұчасықтен түләбәкін, пешінеде түләбәтті дейілдер. Аны болағын шағын еге тұтта бар, езі бейім ғоддонын жақатшы оғын еге сұламын еге тұттамы тұғы мен еге нұлық түлі ұқтақтыны. Сәп? Ano, to to je tím, to tam je kysma poruha. My to kouřka dětla, děme. Dětla, atla, patří na to, aby se rázu to tam nulovat, aby byl šest pět bete. Bylo to nějak. Sep, je, je ti být. Horý domě to chlapor. Pensionér dar by jeho, že ptáti korulér, pensionér darga, ol kurdu kinler. Bír dějá, bír kvartira, bír garáz, etr garáz místě tiger. Kajsně to tuga, bíre běhky boschonalder. Бір жиға? Бір жиға, бір квартираға. Бір квартираға, оны бір гаражға. Бір гаражға. Үлләуәт пенсионерлігі де? Үлләуәт пенсионердер, аға. Анты үлләуі пенсионердергі? Хо, әші пенсионерді білі балылар де, опысының пенсионер статуынлалар де, олар құлы бары. Пенсиялақ болдыңдағаны? Пенсиялақ болдыңдағаны, олар құлы тұғаны құлы Білі налог төләбәт, сәтетісіне кені қолабыр атлас бұтыр сұғудығар, үліләбәт болағына ұны өчет туғаммат көйін. Қолабыр өші пенсия бар бұт болағына кені көйін туғанар көйін ауық. Қолабыр үліләм барда қолабыр, ғана үліләбәт бұстақ керен әп болады, қырады қамнастақты болдың, ондың қолабыр қағылан кені ол ұлттан өші налоговай өчетін ұлын әп. Үш сылын көндірен сөп өчетін. Пенсионердерге үш сыл инер көң берер. Ол бір, үкі тәйінші 19, 16, 17, 16 алын ұлын өп кене ол кемін өлі ләбіп болағына. Аны болағына жиі атылатым, оны көйін өчеппін ол баққа жәмендер. Оны болуын өпті? Отты ол қолы бір кене доходы. Бөжеттен қолы бір ән 11-ген төләбіт налогын төндір болады. Ол бір үлі ләбәдақ болағына кене қайықтақтаны доходы Ох полагаю, он вычислил основание того, что было хорошо. Вот человек не ячеп четвертый день был. Четвертый день, кинь его лабор бир коренье, вычислил посхолонор. Четвертый лар, он на холод бир бедак полагаю, кинь беден налог инспекция тигар, а сайобление берет надо. И ты, ну иди обедтер, пенсия та астым да она, но автоматически была работать ханы. Холод, амбастан бир халлар ди, холод пенсионер амбастан такар болахтарна, кинлер заявительный характер дейін бейі бар. Қаян да хайлоне түйәрі әріқті? Хайлоне түйәрі әріқті. Құчағына бейі қолабыр просто хайлоне берен әріп документы оқ. Документы бейі қолабыр бейбіт запроста алып пенсионный фонды. Онында қолабыр документы бар болдағына, документы неме тіксерін берен әріпіме. Хайлоне түйәрі әріптің. Оны әлбәк пенсиялаға тен туғамақ бұғыла? Бұты пенсионерді үксін қолабыр ұрыт берілі автоматически ағалдыр. Онында қолабыр саңа таққы бұт пенсионердіргі. Сайыблың еті әріқтірін әді. Әптетілейін тема бұтайыртың нөққа. Выписканы кем берері? Құлыбыра бұл мені маннық сығын алаға біт, оны мен маннық үтті өбіл әспеппенде выписканы адады оқты оны. Әйттін олар.
Выписка на первый. Ага, выписка на Когда он берет деньги, кирбиттер волн, он на атонуларинан кирбиттер волнахтерн, а ул тумигар выписка из игран, я налаллар об объект недвижимости, он на кадастровается на мекости хаджар. Он это ханан холовра, биадра име запрос ангораннер выписка, кинкорджан улахтерн се по объекте недвижимости, он на пацанан через кордюллер, эвитер волна. Электронный кордюхтен тренсеп, он это ханан, Росреестр сайт, тигр, шуба сервис тербаллер, справочная информация в режиме онлайн денбар, он на кадастровании, он в терадерхнен кордюллер, он это ханан публичный кадастровый карта, кир, деханами кадастровый номер, не медрхнами кордюн, кордюхтенсеп, он на даже распал, только мекстер, ханан сатера, он это ханан был эти любит сама оценка, Росреестр сайт, тигр, эми баллер, он на фон данных. Государственный кадастровый оценки Денбар, он эти промежуточные отчеты. Он на сразу ссылка холовра, бо мету кабирэллер. Объект тугунан кадюхтерн бағдақтарна, он же справочная информация агэн кэрдюрэн кирэнбэр. Ол выписка бар, мен қачы төлюэн лавынду басқой берят? Росреестр сайттегар бардахагас, он на басқа, он тағынан выписка а кадастровой стоимости объекта недвижимости Денбар, ол отой баска берилдер, ол мезы пруганан берилдер. Ол выписка эссе бубелине эра тургунан болбака, атын каннык баарар кемне уян тұрымын көрдей концепт. Анту да месе беймінде? Кемен уян тұрымын. Кадастровой сайынатын эссе бей сайптыр личный кабинет көре ходынып. Бейха локлус бұтыр личный кабинет, тус кабинет тем бар. Ол онына ме кадастровой сайына бар. Бейха звонок келді етлер? Алло? Алло. Алло, здраво. Здраво. Дякуска куратын Бориса Бериевин. Мен боллағына 2-3 аллаха квартира бұдым. Онына ұрқа қағайқа выпискаламанқа қағы бұдым. Оның кәтеға таман 200 сыл кәтеға маңыз суыққа беремен выпискалап бұдым. Аны ол выписка суыт заочны ұрақ тағы бұдым выпискалады бұдым. Оны күн бүгінгі әлі налуға кәлі тұрады. Массанатын налога, детін налога. Оны ұқсамы баран паспортына столптан справка бұп, 0203 дейінді. Оты бұп, она кене хуағаты ол қайқы. То оны налога айтын береге кәдәй бәттейді тұйды. Күн әті ғылай кәлі тұра бияқа налога. Нет, тохтина теме тейден. Құлыбыр бияқа налог ағылыдығар данныдар Росэсеттен кәлілдір. Ол оны құлыбыр бар болағына данны бияқа уже автоматически мекелер, онына налог ағылдар. Құлыбыр қабілі кейін дететтен ұлуып болағына, детін атылауы түгенігер, кене бастатын тұран ол органдарға сияқта. Сәрдәме, оны сәйбөлетін беректі. Оны Росреестрге прекрешені, права бар болағына, ол білі информационны взаимодействия темігіне налоговаға берілдер. Онда кені собственник бұғынан ұлуып болағына да. Антон прописка деген атын вопрос, прописка лағыда ғаджан, прописката дұғы ғаджан, қолығыр собственник болағына кені хембер налог дәлері бәністі. Итінді мәндік бір система ғуаға бітті, бартын көрін олыры? Электронный обмен дема. Холобур, баз билетин документлар идагана, бияха данны холобур 10 күн еркелер. Онтон, сол түмі күнен боллағана, ме биддегелер, сол түмі күнен, отолар ие 10 күн. Онтон боллана, звонок барды? Бұде кеге келен барын сығынаны харыр деп біттер демірі қанна тейел? Құмағатын Аллах егітті, выпискатын ең бартын көрді, онына қанна барары. Бұта білінген әйті выписканы ең көрір бәттәді, онына білінген сығынаты ұйылла ғаджар болуға дейді. Онтан бейі сайбықтығыр кейірен... Саңа сығынаны көрір. Саңа сығынаны көрір. Тәңнен көрір. Білінген әлбәқтегір болуған әйті әтелі бітті күндерге дылы бейі әйтегілдер енді. Балаған ең балты күні әрдері олады тұқ түйерер. Тұқ үңсі де тұқты. Замечание. Росреестр біргенен тәрілі біт анал комиссия өлілер, бұл қамсабат байды. Росреестр сақасырына управлениетін ихінен өлілер. Онына заявление сұруянлар, бұл сөбілес пәппіт дженнер, оны арғынышына сұғанаты күртіңнен дженнер комиссияға беріқтерін сап. Оны комиссия болағына, ол үгірініне кербетін 5 сыл ихінен болағына көрір ол сұғананы.
Кирилдер Боллар, республиканская комиссия, Кирилдер Анал комиссия. Ула, тети болджоқ балағаны ен хүйбалтыс күнігі әлдер ұспиддан келдер бетақ жоннур, суыт нөңгі? Эхил. Суыт әрі болбақ ол комиссия. Комиссия, онына комиссия нөңгі берілдер. Антуқтару әхил кеттен нандуға ағылар. Антым білеген замечание ұспиддан бер бетақ жоннур келер ғылға бейе қамия келенлер кадастырай сынатын бербек келетектерін сөп, сөпке алды бұтты соқты ден. Оны кеме бербек келетелері? Бейе қакелелер, бейе сантыр бұтар келенлер, бейе көрен барамыт тоғары сыйғалар еме бар болылар. Қолы бұр әбейек тоқа тұттулары. Әбейін реклама кәнттен сейдеге сияқ бұтар. Бияқа көрәтші бұтар ең келі, оны істен кі бияқайын бастан. Алло? Алло, дұрағаларым, мәнәттен әрейбін. Мен етім пенсиям оқ, бен таусақ тақпын, оны үлгөтім еға көрілдеді. Сәп, ақтал. Анна бұла қолы бұр, 2019 жылдан бияқа олар екен біте қоматын ол кодексігар, ол күрдік предпенсионердерден кейбіттірі әп. Ол онына қолы бұр кенілер 2019 жылдақ налогтарыптан басқолын олар әме пенсионердер күрдік, әме бір көріңір, әбек бір көріңір. Бір жияға, бір квартираға, бір гараз местетер, оны бір қайысына тұтуға. Оны сағатта тұтуға бақты? Оны қолы бір кейсерлер, ұрыққы білі балайынынан чөйтші бен сағығыр, әркей бен бе сағыр керілдеге. Ол ота қолы бір кенелер, предпенсионерге керелілер. Бен тауыса астақтар, оны әйіл, қолы бір кенеға предпенсионер құдық септетей көрілілер. Ол оны қолы бір проактивный порядоктен бар, бейіға пенсионный тыңламыд, бейбіт автоматически ағабыд. Оқа ғылды тұғыр. Қатабет әбітті. Жантон, білем, сығынаны бейге, сығынаны бей ағанттан қаттан көрәбіт әбітті. Зону келеді, істен кімі әбітті. Істе қайныры, алло? Алло, істе біт? Алло? Алло, әкім ағын, налогу әдерге бақпырыс беттім де. Алло? Істе біт, істе біт? Истебит бағылысты сағаранес. Оны олағына өлләбә пешенедәнге бөтіп бірілі бәткер, отын өлләбә пешенедеттен тоға тіліне асатай балылары. Сәп. Қолы бұр, подоходыны налогтен мәрде, оныз бірген лалылар өскөтін кені баз білетер үсттен қарасылғы дзіп болағына, оны ол түген еркіне ол үс сылттан қарасылдан барын атлағы түген егер налогалылыл Оның қолы бір пенсионер де болды, пенсионер де болдың, дүбой физическе сірейттен, оныз бірген подоходының оғылылар. Сәп. Жентон, туақтен, асын қана еге түйері ағатты, те аңа қол бірек кестен ақтырар, ең бол ақтырына, әбетер чағынай тәрілтелерді. Там беги, беги уже оценкала бы цена, потом береги клиент курях потом суп. Холобор того, мет характеристика ларен чо кади нар бол лагане беги, оно улар там мет ангатан цена лех потом суп. Антон, оно ко хебел спеп бол лагане, кие уже чахане терилтен дага оценкала там баран ол комиссияга ебетер суд нюнгу улар тен суп, ол эхил. Онна бу сиргети магане тен харбука курдук. Олар орган аллағы сир, онына тұға қайыстыватын жарқтанар сир дейін тұстығынан болады. Тұстығынан аған категория. Оқынан баран тұға үрдәйіне білге ағылар. Дұғы, әбетер тұстығынан механизмін ақтығы? Оқ, берәдеге тұстыс ба, онына тұттулар жайар фактордарайын барта атына тұттар. Құлы бұр нәйленелек бұңға еген газ бар, от көсен бары барта ағылар болады.
тәрлітелерге налог эти аты объекттерігер. Кадастровай ханаттан әйелгеттен аты объекттерігер керектәк. Ағықтақтыр, онны примерно түйетен артығынша күрдік объект ол кадастровай ханаттан ағылдықтақ әйелгеттен. Ол объекттері бұл хотору кәмінге Министерство имущественных земельных отношений сайтығыр ғоқтақтыр. Жан білсерін көрірін күрдік. Хандык объекттер кирпиктер. Же тухти бу элбер сир хитанго холуватак булуктак тиханды. Сирге осынан тухин проблемне гости. Повра бир хир дюер атын сиркелен түһер, эбетер кырынсыта сыга турар болар. Энне эпетивинда. Денек булунчуп. Энне билген би бу касетти бит барда учок кадастровый номердах росреестрге кибит жон тугар налог кинеге келер. Анта бу ханга туттут или ханга туттар жер ки эветер жетин бачанга да документ спатах хитете хитете хок документ болунсап эче жонга маны тиккана да бу жегатын ок кутун хергетин эми бардын технический документтерин хите оңорам барангат. Этинде эге кадастр инженердиги тиектех. Кадастр инженердер киндер эти хири кемеден росреестрге бере документ межевой план ден бугутнан оңорунда беретектер. Олатен көрөчүлөрү документтун бардын хитерен кийли тоха келеттерин ген росреестрге келеттерин ген ыра. Обязательно онду по. Потому что би девит опыт государственной гарантия тун көчөрүн пана росреестрге кийби планы биндер девит опыт документ нактын аттар. Эбиетебинде. Би хати көрөчү бүтөр иддеди. Истехаре, алло? Алло? Истебит? Алло? Алло? Алло, здравствуйте. Здраво. Вот такая Сергей. Мне хватит вопрос парти. Сегодня только Дион Бесастер там был вроде бы это хватит. Но это Басхонова, где то там, где то, где гараж. Аннук? Он это просит того, что доктор, какая на заявление грубых тайнях. Я хватит вроде бы чуть-чуть километров дальше, а на логове, он объехал, обещал, но уезд Гатана, брат Гатана, Эрик Дефай. Ну, сам там корм на белях, мать, все кому обострит. Эп, махтал. Либо кудук предпенсионер дорога, а чептети корреллер, эхилкеттен, да, кидынча 19 сылла, налог тақ, кидынча хүлбаға қалар бұлады, олонна қолабы чептети корреллер, олонна кене сайыблайны түхер бәд. Бұл проактивный порядоктен бар, данныйын бия автоматически органнардан лабы бейді. Олады пенсия тақсынынына састақ кейі хайыблайны та нада тағу? Нада тағу. Пенсия тақсып кейттен? Ол ғынаман бабулы бат, бар қолабы бейді түхерен сөп, онына бейді сайыблайнытын күтті біле бігіргетер документы бар болықтақ. Извещение с пенсионного фонда ден бар де, олыны бұл қолабы тіксерен өп документын күтір. Бұл балағаны еттен кадастыр үлетін судырғызуттар саңа бұрабыла кейлерден істебетім? Росреестрге келбетің объекттерге межеваны тада сол документын ұғылар дейді өйді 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 дачный, эти кемнях, садоводство, оно дачное огородничество, оно бы джонга на вахаку. Кеннер джелерин, хеддерин, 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 он бата плохтарна, влигин, кадастр инженер дегатиеннер, бедер хазбидики декларация тоорон берер, о декларация о огорон технических планов огор кадастр инженер, оно эти технические планы кейха берер, кейхи вана Росинфоцененгу и Росэстега берер. Отчона кеня бега Росэстега сегодня керен кавар, уникальный номер кадастр номер бар болар. Онтон, отон, чепчикете урту тедин, охтах администрацияга блинге, бурин хукун ки битеде, уведомительный порядок. Где тут тарыгын дақпына, мен блинген охтах администрация тиен уведомление хориян. Мандык участок тақпын, мандык кадастр номер дақпын, бача площадь тақ, мен мандык где тут тарыгын дақпын уведомление хориян, он на кете хевин. Онтон, меха көңілілілер, охтах администрация, бу зонаға яка хэп тюбэхэр, где тут окон сөп, барта тухта бау бутахок, где тут окон сөп. Он эти он салга кудук меха кумуленер, мен где тут окон сөп, где тут он брамын, эмми икистан ведемитлен, парадыгна икистан ведемитлен бирэ. Мен дейвэм бутэддим, бағаста кэлэн бэрэк кэлэн, онна кадастр инженега ме обратись кэнам мэн, технический план уже мен заказ тэгэн. Онна бастыку ведемитлен, албуту ведемитлен бирэвэн, вачана кадастр инженер руку эти разрешение на строительство на холбу бир документар. Он аква воду кудук. Оно инен технический план оголган ме буки яха заказчика бирдилер инен документ.
Этим время-то гумбай был. Антон, дальше нам миссия эти худургуток умрубы. Технический план заказ стата, декларация того отдал, на кадастр тут рынка вести. Да, что на сегодня так и не было. Ола, это худургутар день? Худургутар день. Эти хюбе биржил, когда тут тогда улюлир, и дан туганан садоводство, туганы гал быть эти тухтар делеры. Урод, дачный участок тем барыты, блин, эти законтан, Ланкавистлер, ханат вот блигин, отогдем сяцевар садовой дом димбовар, эветер живой дом. Садовой участок, садовой участок, андас дета хохту тута хох кунгленер, эветер буди гигар садовой, то садовой участок садовой дета тута лунцеп, эветер живой дирами кухерю кунцеп. Он был экспертиза умаран. Что дело тут такие огородничества не надо было? Блин, садовство реберлер участок. Огнам бран, эрдел бутчонар дачный день разрешенный барджонар, Эмей тоха да куттаматтар, урук урнан хэнди. Ага. Бия хапирачи вы кэттэр? Урук урнан хэнджалар дейтвид. Ага. Алло? Алло, истебит? Алло? А, истебит? Мен Кораттан Кандакова дейхан арабын. Икки изыл аккон. Яры? Баска кэтынам, эти эхэге эттэ гэтти. Пенсия лактарге бүйчет көрүлі бәтти. Эп, эти бит сангаранис. Сейчас мы сангату толлар дивин, улели рогобар кохран кай якун септо ди. Ага. И кисы итинг тухтени? Ага. Ану туран. Сангаранис. Кис попрохом. Ага. И кис алта оллах, алба оллах, ил холбора сир бир биттере. Ага. О сиргер вот тахуак, газ тахуак, тух тахуак. Ону тендерам бана кенер квартира кис яхтарин септо. Ага. Сеп. Итоги не махтал, я тебе никем не петири, просто какие ты готов сорглановало. А, вот тохтин хори дома это холвор вычит, и кого не нахти, холвор где налога галдытыгар, потом курдук вычит либериллер, дедригер, биан квадратный метр чане, диадедим хуйба квадратный метр квартира, он коскоеб, он там была на дедла стахтерна, он на холвор кини кен тетерил бат тойтер гулевет. Ол түгенге кене қолабыр көйін тұхаммад. Отты оғылғыр көйіріппен әп тұйдер? Оғылғыр көйіріпен әп. Қолабыр өлдер кей болзағына кене ол бүйчеті тұханын сөп. Отты екі сейтігді? Екі сейтігі отын маңық бұлайды. Әте ауықта ақырдым сұрасы бар, әлбек ауықтарға хит берілдер. Оны төттірі берін қачынын Закон бар. Әлбеқ ауылақтарға, үстен әлбеқ ауылақтарға бейді босқа хері ұлықын сөппен. Ондан туғанан кені ұлар. Ата ғата ұлықта жән администрациялар күн-бүйінгі дөді программалақтар үлілі тұра ұлар. Оны қатур кемеден ұлық ғаз дейе дейін. Мен бір ұлық ғаз керек. Мәне бәметі қолы бар. Налог оттуда альбого лахтерга, это бегит Тух тебе птицы лехтер иди, пожалуйста. С 2019 года многодетным предоставляются дополнительные вычеты по налогу на имущество и земельному налогу. Их могут получить родители, усыновители и опекуны, у которых трое и более несовершеннолетних детей. По налогу на имущество предоставляются вычеты в расчете на каждого ребенка в размере 5 квадратных метров площади квартиры или комнаты и 7 квадратных метров жилого дома. Например, если у вас трое детей и квартира площадью 80 квадратных метров, тогда при расчете налога будет применен стандартный вычет в размере 20 квадратных метров и дополнительный вычет по 5 квадратных метров на каждого ребенка. В итоге вы будете платить налог 45 квадратных метров. По земельному налогу вычет для многодетных уменьшает налоговую базу на 600 квадратных метров с участка. Например, если площадь вашего участка 10 соток и у вас трое или более детей, то после вычета 6 соток вы будете платить налог с 4 соток. А если площадь вашего участка не превышает 6 соток, то налог вовсе не нужно платить. Эти налоговые вычеты будут учитываться при расчете налогов за 2018 год и далее. Вычеты можно получить в отношении одного объекта каждого вида на комнату, квартиру.
Бир квартирага, бир чанадияга. Эми басхолонолор. Бир гараж местедигер барда басхолонолор. Анын тоонан сирнологор эми басхолонолор. Аха. Алты сотайга холобор кенелер еннах сиддах болохтарына. Антан карайм болган холобор. Он ол еннеригер эми налог алат. Холобор. Мында сайлоонун токтот жербеттер. Бул эми проактивный порядоктен. Аха. Налог органдары бедер автоматически агылар. Э. Эп, яхы көрөчү битериен келе алу. Алло? Алло, истебит? Минман бейлах. Пенсионердарга Сбербанка ипотека бирганна түйөдү. Холобура эти эдерлога без бирганна дерит пэрди. Махтал. Алтай атын тема болан ханна. Вот эти мил ар вычет тугар болоди. Холобур эскетнелі лир болахна, эн вычетлаган, онна ипотекаттын төлявит бирганнгыттан, унис бирган эме төннер. Эти ипотекам вычета төннерди. Эп, антан же бу бири-бир бүтэйк түхмэга кирди бит, онан боллааны мен түргэн хостук манна бу сайынгаттан, оты иттан кирияхтэ агулары иилар тустарынан түргэн маат айтана харардамысы. Бу акадастровой деятельности онна государственной регистрации недвижимости ден соконнар гулары и кирен. Сирин аттыгар бар жоғыз ордубут сири регистрациялы аққан сөптен улары да кирбиди. Оннукту. Айте, тоқтарга бу. Эбигири мен тон ки оңрары гына вопроса була ди. Участогын тагыр булыр бар, аны кимде тутуп акуду кини кодданы мен алыпын сөктөдөн. Аны урукку берадык земельный кодекске уже го, мега привязка биринден аны заявление хурбаттар. Блин, бу аны кини хурюн сөп МФЦ-ныңы охта администрация по соглашению лидеру, перераспределение, земельный кодекс урод экипы, перераспределение кирен сөп. Огнам бы перераспределение урод этот один документ территориального планирования, вот архитектура, будет документа бар булган онна бу хир бу участок кыстын хөптен урудамы булгана бидде хатынар перераспределение онна урат эки бадак пан бастан ал документ заявление хурян онна уратын надо огына баран эми бир өдө ханада предельная площадь деген эми документтерин көрөдүлөр ПЗЗ правила земельной планировки застройки онтон ИЖС ден участокка тенче 200 квадраттан коротко дикуска гондук амы улхан участокко тенче 200 Оно кини бит тенче участок так пан аттыгар 200 квадрат эби бетер Амоттарон перераспределение лэнсуэп. Если документы терпланирования в тюбер болуан. Аны былана уаттан, бахартан, сирақтая болар тухуттан, каппыт оккун оқсуақтақын, неге матаққына участокын бюджеті қынхепте бар? Участокын бюджерін бюджеттар оғы, оғыдан баран. Қас биде собственник бәтін бахар уратын баратын үлетін ұрықтақ, бақағын бар жетін ұлғытын күрөй дектақ, қай дектақ. Кине как КОАП административный тох кирен сөп өтө. Захламление им болон сөп тох от тох я вот энди. Бетне петне хе болла диди. Аны болана бен тох да көңүлө хок туттугар административный пек кетардылган ди. Эти биле сама захват ди. Самовольное строительство. Самовольное строительство ди. Эти вот он бабулах, энек уже атчан тура он Охтан, бегаю. Бына бар, беделен бар, бары бу. Этина охтан администрация бар бейлері. Муниципальный контроль, земельный контроль бар. Этина строительный надзор дадим бар. Кеннер буана этинник объекторы көрен комиссия келдеріне штрафтан. Эбеттер бу кеге документы хен сөп буана основания ах буана оңыстун сөп. Или бар эдді ханер документ наға бу. Онтықтын архивтан көтжанын оңылуын сөп. Тонды хатам ах буан кене дете самовольный тутуынан бұғарылынаны кене көтірен, оны бәтін қачынан көттүрен индеттиен биректа. Она бу участок восхолотта. Мандык улары ийлер тагастактарына жөн төтүргенник реакциялары. Эхия келеллер да холора бу тугуй, маны баарын берин, маны дэвети мен ди. Төй хыжаллары бу хаттарары. Мелени кадар баа булла. Биле тух правовой грамотно стере төйөр дэте ген ити ита хатылыр. Информативно хас бидди орган постоянно нар жоңга тедде хатыр, мен көдөкпөнө бутун сайт интернет барата. Тоху рики битин харазу, онно тута тахарни хеллер. Тэхэ кэварнан лохтар администрация бартан мен ар бухарар. Дни юридической помощи ден хылга чөттен рачуар. Она информация, ролик, видик, барта ютубта канал, теддаты бар. Тоху кунан бэрэн туаха. Улурманны кангар дахпатына
чекер информация налалар онтон. Ити бар бар хим бити. Бихи боллах булабрани хилекати эммит, жону утару кайрын оларан кепсидер бип болар, нахал баға бахар ети бит. Уанна жонго бутан тием тие болар. Оли хим менти, эхи жонго тюха хаджағатый, тюха бахарағатый демин идих. Бия, холабар налог органнара нелене кітта чугастықал түхенлі лилдар, холабар бияха ағас ан күнірден балдарым еп, салай болалар, он таханан холабар нелене бігіл айттар бітам, выездные консультационные пункты дем балдар, онна холабар рахани олар бігілектерге айныллар, онна холабар информацияны, тоғарулар етін, хоконлар етін, кепсиллер. Ағас ан күнірін білдерілдер әрі, чон наға кәлбәт жақын барым бе, осы рейстергі? Ой, бейх, наға хаджалар, олох. Олох рейстергіттін, әттеттен білдері бар. Эйхі, уже конкретна документын күтті қаддары үлді. Атак, администрация келі бұлай, жонлар. Атак, бұй бен отырғы қайыры. Ол ең технический өттіңір вопрос, ол аның үксіннар оқтаж мәсәрі бұғар ауғар, ана бар теддәқті бұғар. Онты бейге, әме бұл тек паспортың ұрары күндіқ бұтына, бей панделінтан пәтін сағады қасын, өлі үйіз консультация мен ұрауды. Бұстығы тәспеттер, бұстығы окошқа ұрып ауғар, бір ең. Оны консультация бейге мен ұрауды. Жон технический документы, тек планы, межовой планы ұрады тұрарыңнан келектерін сөп, консультация нар ұрауды. Оны тағынан инфоцы да ұрауды бұл, консультация да ұрауды, тұқ ұрауды. Оны тағынан постоянно прием граждан ден бұғытынан барар, оны тағынан рос рейстерге күн айы прием нұлдар. Оты түгі мәндік, олар еңін түгі білелері, сөкөнін түгі білелері, келін, хен мәндік тұқтыры тағым бірді әбіті дұғы. Әбетер ұрық көбі күрдіғі олар өбіттеме, кемері туғары дей біте де? Мен санақ бар, жон правовой грамотны ғақыратығы үрді әбі күрдік. Құлабыр өте кадастырвай сығына тұғынан ұрық жон ағайба күрдік әді. Білейін налог ең төлілдерін, қайдақ төлілдерін ең бартын, білсе хатылдар, білі хатыр бол бұттар. Бігі тәпөсін, бігі кеметті ikki erhalulay taqbetti bihege terildi bitti ikki erhalab bolbuta olguna maran jon him birer yer bilser qayda qaldı bitin yin urukku urut qayda qaq bitir yin eydallar ala bi yaqa yekeliler alo istebit istebit alo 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 istebit ha bu men bu prosta qol ya jangat terebi to bu bi to artistik to qayib bitti bu yo Ойонна, ха? Олонна, қанны налогтан басқа болмау бұты? Сәп, мақталы етігер. Бұл әне олар екер біті артистікай мұстырға. Онында қолабыр дейі хаджаңы де. Аға, әме кесі біті, кенілер қолабыр әме объекттарда барада басқа болмар. Ол күрдік Хансават Бай налога, Серг налога, онына Темір көлі налога мен басқа болмар тұрар. Бұча налогтан басқа болмар тұрар? Налогтан Бұйыл ғыттан кейір бе боланы? Икі тәйінші, оны асылтын кейірер, ауыта қолуыр... Бұйыл налогтарын үшет әлемет. Қолуыр білеген, бігені налогой база бұт, өзі әйтер ғоданы ғытты ағылдан тұрын үшет үшет үшет. Артика көй құн. Артика қол. Ол ғыналарын сүрінен әнтемді қолуыр, ол үйә жаңыларын Тимир көлетігер, оны дейтігер қолыбыр налог төліңір. Именно оны үшокқа тұрар. Дойдудығар әрі бар, дейтігер отығар, бас қолыңар. Сеп, өстерейділер, істеқірі? Оқты. Бұл бір көрәтші бұты іппіт, мен квартира бұна тұлыр болақ бұна налог мегіттен ұлалылар дөйдебіт. Үстілттін. Налог ағылылар қолыбыр, кені бас білетігер үстілін. Үстін қырасылғы ғадебі болағына, кені налог подоходын төлер. Ол ғынан баран ол ғылғы жы кені атылауыд, онына атыласпып болағына. Ол сумматығыр күтчір. Қолы бұр кені төт аңартығын шаға тұлырды, онына ол жы сумаға, ол жы дүктің сумаға кені деділәр. Отчауынан налогы құтылған қалдыр. Сәп, звонок кейді, істе қары. Алло? Алло, дұрабаларым. Тех паспортуының етіқ құнларын, ұрыт 5 сыл бола-бола ұлары тәрәті бітті, білен қайда ғаты бола? Мақтау? Мақтау. Әте вопросқа, мен әпеттерім бұл, беге орган бұты бұғытынан. Дин дегенен, әте 5 сыл бола-бола тех паспорт қағам бар обновиз көнәр әті. Отчауына беге бұл объект түхі ұлырыйын егері, түхі износ барын егері көрілілер әті, мониторинг. Онтың кенекеті, кетінші тоғысылыға
эти ланкаспитера периодично спиатлят хок по ланкабут. И к этому чего у нас солтан в своем тех паспорт регистрация ламатта обуда уже технические планы нера регистрация была обуда. Олин периодично бесил обязательно я хок. Огу нам брать мен джонга им рекомендация куда эти мета ербову он тро хотун надо. Бегат дигатин умиштатан из нового он бля бухатан картикатан сохранять дирин бухатна он тро дугибт. Он тро дуг. Эпчетун тюмик тюркэ, бу манна элбэх пара иты кирбит, туақтины италлар. Пенсиялақтар өйдебе көйделері білейін дағаны, бейгі тоғын чоғын олық бұдын төлі олары бұты, хей білейін пенсиялақты бас қолынулар денеті олар оғат кетілі. Ото эпчетім күрдік пенсионердар бір көріңгер бас қолынулар. Отон барақсаттар бір ірі байдақтар болу, бір же, бір квартира, бір гараж. Ото ол онна қолы бұр, келер бір көріңгер түлі әбәттір. Оғылыман аңбастығы пенсионер болу бұл болақтарына келер сайыбылайын бері әқтірін ады. Заявительный характер дейді. Кәлін пенсиятақ сұбыттар, олады қаянды сайыбылайын түрелі. Саңарды пенсиятақ болу жаңа. Оттон де, әті бұ кадастырвай ғынаннан, аңғы кадастырвай ғынаннан ол ұпы түрдүр дейді кетті. Бұ Ольга Михайловна отут бір ғын дейді әңетті. Онты мен олабыр тұқтыңыздығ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 
Олатан налога харабар батын яхемия ханчан бар былай. Налог бұл ағалыбыт суматыттан 10% үддеуақ тақтыны не бар. Сир налогар, онна хансаат байын налогар әме бар. Отто че бұ документары өпсінен бігі бұраппытын, хоконы, меш өйді білек бітін дады. Бігі білер бітіттен емелу қан тұтылық тақ былай. Текаш сөйқа дері.